Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн паянхи хӑна чӑваш халӑх писателӗ Юхма Мишши. Сывлӑх сунатӑп, Михаил Николаевич. Сывлӑх сунатӑп эпӗ те. Михаил Николаевич, эп сире нумай ҫул пӗлетӗп ӗнтӗ. Юлашки вӑхӑтра час-часах тӗл пулсассӑн чӑваш чӗлхи пирки питӗ пӑшӑрханса калаҫнине илтетӗп. Мӗншӗн-ши? Сӑлтавӗ мӗнре? Сӑлтавӗ тӑван чӗлхе ҫухалса пыма тытӑннине куратӑп. Чӑнласа та ҫухалса пыма тытӑнни. Вот халӑха упракан ҫитӗ пысӑк пурлӑх. Чи малтанхи вӑл чӗлхе, истори, тӗн, ҫын ячӗ, ҫын хушамачӗ, йӑла-йӗрке, культура. Вот эпир ҫын ятне ҫухатрӑмӑр, хамӑрӑн хитре Сетнер, Тӑхтаман, Нарспи ятсене ҫухатса эпир урӑхла ятсем илтӗмӗр ӗнтӗ. Хушамат йӗрки ҫук пирӗн, калӑпӑр, армянсен. Рустамян, вӑл армян иккенне пӗлетпӗр. Драпарит, вӑл грузин иккенне пӗлетпӗр. Ун пек йӗрке ҫук пирӗн. Историне ҫухатнӑччӗ. Авалхи чаплӑ, питӗ вӑйлӑ тӗне ҫухатрӑмӑр. Пирӗн вӗт-ха вӑл танкӑ турранӗ, ни вӑл тӗнче пултараканӗ, унӑн ывӑлӗ Киремет, вӑл тӗлӗнмелле пысӑк тӗн пулнӑ вӑл. Чӗлхе те ҫапла ҫухалса пыни ҫав ҫавӑнпа тӑван халӑхшӑн эпӗ ӗнтӗ 75 тултартӑм. Тӑван халӑхшӑн, тӑван халӑх аталанса кайтӑр, культури пӗтӗм тӗнчене тухтӑр тесе вӗт ӗмӗр тӑрӑшшипе ӗҫленӗ. Ҫавна пӑхап та тӑван чӗлхе те ҫухалса пыма тытӑнни мана питӗ кулянтарать. Чи малтанах мӗн тумалла пек туйӑнать сирӗн, сирӗн шутпа? Чӑн малтан чӗлхене пӗтерме чарӑнмалла. Чӗлхене халӑх хушшинче кӑна мар, пӗтӗм республика шайӗнче, тӗнче шайӗнче хисеплеме вӗрентмелле. Ӑна мӗнле тума пулать? Калӑпӑр, ытти республикӑсенчи пек пуҫлӑхсем пурте республикӑна республика пуҫлӑхӗсем, ертӳҫӗсем пурте чӑвашла пӗлмелле. Вот калаҫ вара, ма чӑвашла калаҫмастӑр-ха? Эп чӑвашла хулара ӳснӗ те чӑвашла пӗлместӗп ҫав. Вот кулянтарас ҫакӑ. Унтан вара эп ӑнланас-ӑнланап, калаҫма пултараймастӑп. Вӑтан, вӑл вӑтаннинчен вӑтанмалла мар. Чӑвашлӑхӗ вӑл ҫав тери чаплӑ, хитре. Тӗнчере хӑй вӑхӑтӗнче вӑл питӗ вӑйлӑ аталаннӑ чӗлхе пулнӑ. Ҫавӑнпа пӗрре те вӑтанмалла мар. Вот эп нумай ҫӗршывсенче кайса ҫӳренӗ. Чӑвашла пӗлекен питӗ чаплӑ ҫынсем тӗнчере пур. Мана иккӗмӗш хут Венгри президенчӗ Арбит Гёнс хӑнана чӗннӗччӗ. Вӑл хӑй те писатель, эпир унпа тахҫанах туслӑ. Вот ҫавӑн патне хӑнара чухне пӗррехинче хам кӑна юлсассӑн ман пата пырса шаккарӗ. Питӗ ҫапла ҫирӗп пӳ-силлӗ, ҫӳллӗ ача хайхи сывлӑх сунчӗ те ӗнтӗ манпа чӑвашла калаҫать. Салам тет, мӗнле пурӑнатӑр тет. Тӗлӗнсе кайса пӑхап. Вара теп, кам пултӑр-ха эсӗр теп. Палламарра теп, Янӑш тет. Анна Беде хушаматлӑ поэт хӗрӗ, вӑл Анна Беде Нарспине венгерла куҫараканне. Эп ӑна чӑнах та астӑвап, 72-мӗш ҫулта пӗрремӗш хут Венгрисене пулсассӑн Анна Беде мана совет салтакӗсене халалласа лартнӑ палӑк патне илсе кайрӗ. Хӑй ачипе ун чухне ачи мӗн ӗнтӗ ашшӗсӗр ӳсет те ӗнтӗ манпа ҫавӑнта пырать ухмах савӑнса ҫавӑнса. Ҫав ача иккен чӑвашла шакраттарса калаҫать. Халь нумай пулмасть ҫыру ячӗ ҫавӑ. Мӗскер хытланатӑр эсӗр тет. Мӗншӗн сӑмахсене уйрӑм ҫырса чӗлхене пӗтерме тытӑнтӑр тет. Вот чӑнласа ҫапла калать. Вот шутлӑр-ха, хӗрача сӑмаха эпир уйрӑм ҫыратпӑр. Вӑл пӗр ӑнлану. Пӗр ӑнланӑва кирек мӗнле чӗлхере те пӗр сӑмахпа ҫыраҫҫӗ. Чӗлхе аталанӑвӗ мӗнле пулса пырать? Чӗлхен хӑйӗн ачалӑхӗ пур, аталану тапхӑрӗ, ӳссе ҫитнӗ тапхӑрӗ. Ачалӑх вӑхӑтӗнче кирек мӗнле чӗлхе те кӗске сӑмахсем тӑвать. Пер, ҫап, ан, кил, ҫавӑн пек сӑмахсем. Вара аталанса пынӑ май икӗ кӗске сӑмах пӗрлешсе тепӗр сӑмах пулса пыраҫҫӗ. Чӗлхе ҫапла пуянланса пырать. Вот ҫав чӗлхе сӑмахсене уйрӑм ҫыракансене хӑш-пӗрне калап та, ма апла тӑватӑр-ха тесе, ма апла турӑр-ха тесе. Вот сӑмахсем вӑрӑм теҫ. Мӗнле вӑрӑм пултӑр хӗрача сӑмах? Пурӗ те унта мӗн темиҫе саспалли кӑна. Калӑпӑр, мӗнсен Испанире, Португалинче мӗнсем пур, сӑмахсем пур. 40-50 саспалли. Эпӗ 1954 ҫулта Шупашкара вӗренме килтӗм. Ҫавӑн чухне пире ӗнтӗ чӑваш чӗлхи Егоров профессор вӗрентет. Питӗ вӑл тӗнче пӗлекен паллӑ профессор. Ҫавӑн чухнех калать, ҫине тӑрса калатпӑр тет, чӗлхене янравлӑ хупӑ сасӑсем кӗртмелле. Ну вот пӗр сӑмах илсе кӑтартап, сипет сӑмах. Кашни ҫурт чӗлхинче пур. Эпӗ кӑна ҫавна пӑпа ҫыраппа сипет пулса тухать. Вот эпир хамӑра ҫурт чӗлхисенчен уйӑрса эпир хамӑра йывӑр бордюр умне тӑрататпӑр. Мана тата ҫав ҫирӗпленсе ҫитнӗ правилӑсем ҫук пек туйӑнать. Пӗрле те ҫырма юрать, уйрӑм та ҫырма юрать. Вот ҫавӑн пек иккӗлле пулни питӗ йывӑр пек Питӗ тӗрӗс каларӑр, питӗ тӗрӗс каларӑр. Вот акӑлчан чӗлхи мӗншӗн акӑлчан чӗлхине вӗренме йывӑр? Вӗренме ҫӑмӑл. Мӗншӗн тесен акӑлчан чӗлхине ҫирӗплетнӗ темиҫе ҫӗр каялла нимле улшӑну та кӗртмеҫҫӗ. Пирӗн вӗҫӗ-хӗррисӗр улшӑну. Вот чӗлхеҫӗсем хӑйсене ӗнтӗ ученый ят илес тесе ӗнтӗ вот апла улшӑрса пыраҫ, капла улшӑрса пыраҫҫӗ. Яковлев вӑхӑтӗнче тунӑ ҫырулӑх йӗрки, орфографи йӗрки вӑл ҫав тери ӑслӑ, тарӑн шухӑшласа тунӑ йӗрке пулнӑ. Вот сӑмахсем ҫухални тата кулянтарать. Чӗлхерен сӑмахсем ҫухалса пыраҫҫӗ. Нумай пулмасть эпӗ Карачура ялӗнчи шкулта ачасемпе тӗл пултӑм. Ачасемпе, шкул учительсемпе тӗл пулатпӑр ӗнтӗ. Май ҫитнӗрен эпир хамӑр отдел издательства ҫиччӗ ытла кӗнеке кӑлартӑмӑр. Ҫав кӗнекесен халӑх патне ҫитересшӗн. Вӗсем пурте ҫутлӑх кӗнекисем, истори кӗнекисем, ачасене кирлӗ. Вот тупрӑмӑр ӗнтӗ ҫак пирӗн кӗнекесене парнелекен ҫын тупрӑмӑр ӗнтӗ, парнелеме кайрӑмӑр. Учительсемпе кайран пуҫтарӑнса ыйтатӑп, сирӗн ял мӗне пӗлтерет тетӗп ӗнтӗ. Вот теҫҫӗ, лайӑх мар пирӗн ял ячӗ. Ма апла калатӑр теп. Вот хура чура, вырӑсла каласан хура мӗн ӗнтӗ, мӗнле ӑнлантарма пулать-ши ӗнтӗ. Чура сӑмах ӗнтӗ мӗскӗн ҫын ӗнтӗ, ҫын, ҫын тыткӑнӗнче пурӑнакан ҫын ӗнтӗ, вырӑсла раб, хура черный раб тесе. Айӑплӑ мар тетӗп хайхи кӗсене ӑнлантартӑм. Чӑнах илес калап. Каласа патӑм ҫак саспаллисем темиҫе пулни пирки. Вӑл иккен мӗне чӑн-чӑн чура мӗскӗн ҫын ячӗпе никӗсенде ял памаҫҫӗ. Вӑл пулнӑ янран ӗлӗк Карачура. Ҫак чӑ хытӑ чӑна ытти чурсехисене дӑшӑпа ҫыраҫҫӗ. Чура сӑмах тутарсен те пур, ӑна вӗсем мӗн Чура ятлӑ ялта пур вӗсен пирӗнни пекех, ӑна вӗсем дӑшӑпа ҫыраҫҫӗ, душура тесе ҫыраҫҫӗ. Вӑл иккен пачах раб тенине мар, ҫапӑҫӑва кӗме тӑван халӑха хӳтӗлеме хатӗр ҫар ҫынни тенине пӗлтерет. Вӗсен ял ячӗ ҫапӑҫӑва кӗме тӑван халӑха хӳтӗлеме пултаракан ҫын ячӗпе панӑ ят. Ҫакна каласа патӑм та савӑнса кайрӗҫ вара тепӗр тӗслӗх калатӑп. Вот теп, ӗненместӗр Ашмарин словарьне уҫӑр та вулӑр. Унта ҫавӑн пек ҫырнӑ. Чура-чура темесен хӗрсем куҫран пӑхмаҫҫӗ. Ку вӑл ҫак тутар-монголсемпе пирӗн пӑлхар асаттесем кӗрешнӗ вӑхӑтра юлнӑ сӑмах. Паттӑр ҫар ҫынни пулма тесе каламасассӑн хӗрсем куҫран пӑхмаҫҫӗ. Ҫавна пӗлтерет. Ашмарина ҫав пек куҫарнӑ. Вот мӗнле ҫав сас паллисене ҫухатса эпир хамӑр пысӑк пӗлтерӗшлӗ истори пайне ҫухататпӑр иккен. Ҫавӑн пек япаласем малалла ан пулччӑрччӗ. Ҫавӑнпа уйрӑмах ҫак сӑмахсене уйрӑм ҫырни питӗ кулянтарать. Кӳршӗре пурӑнакан хӗрача каласа парать. Чӑвашла вӗренетпӗр, вӗренетпӗр тет, вӗренсе ҫитеймерӗм тет. Халь акӑлчанла вӗренме тытӑнтӑмӑр тет. Ҫулталӑк хушшинче акӑлчанла шӑкӑртаттарса калаҫма вӗренсе кайнӑ. Халь вара мӗн тӑван? Халь тет чӑвашла вӗренеп тет. Акӑлчанла вӗрентнӗ методикӑпа чӑвашла вӗренетӗп тет. Вот. Питӗ нумай килет вӗрентекенсенчен те, чӗлхене мӗнле йӗркеленинчен те. Вот чун ыратӑвӗ ҫавӑнпа пулса пырать ӗнтӗ вӑл. Сӑмахсем ҫухални. Эпир питӗ хитре кӗнеке хатӗрлерӗмӗр. Ылтӑн ҫӳпҫе тесе ят патӑмӑр. Ҫавӑнта пӑхан та мӗн тери чаплӑ сӑмахсем ҫухалса пирӗн чӗлхерен кайнӑ. Мӗн тери чаплӑ. Вырӑс чӗлхине мӗн чухлӗ кӗнӗ, мари чӗлхине мӗн чухлӗ кӗнӗ, ӑна ӗнтӗ тӗпчевҫӗсем те ҫыраҫҫӗ. Ытти чӗлхе, Европӑри чӗлхесенче мӗн чухлӗ чӑваш, чӑваш сӑмахӗсем. Удмурт чӗлхинче вот ҫавсене пӑхап та ҫав сӑмахсем ҫухални чӗлхе вӑйсӑрланса пынинчен килет вӑл. Михаил Николаевич, тин кӑна эсир тӗслӗх илсе кӑтартрӑр. Шкул ачи чӑвашла вӗренет. Пиртен кашниех ҫапах та. Ҫак чӑваш чӗлхине сарас, ӑна пӗтме парас мар тесе мӗн те пулин туса хӑварма пултаратех. Калӑпӑр, хӑйӗн ачисене, мӑнукӗсене чӑвашла вӗрентет, вӗрентеет. Ҫавӑнпа ҫакна шанса чӑваш чӗлхи упранса юласса шанас килет. Шанас килет паллах, шанас килет.